Guys, sekarang kita akan bahas ruler. Salah satu penyebab dari berisiknya bunyi berisik di dalam box CVT itu pada motor matic umumnya adalah berasal dari ruler ini, guys. Jadi ruler ini dia akan berputar sesuai putaran motor dan dia akan berpindah-pindah. Kalau ini sudah tidak rata, dia akan berisik, guys. Nah, berisik dia. Nah, ini harus diganti rulernya. Dan penyebab lain, ini jalur ruler ini sudah lapang, tidak pas lagi. Itu juga merupakan salah satu penyebab dari berisiknya bunyi berisik di bagian CVT. Yang berikutnya adalah ini, guys. Nah, ini bagian yang runcing-runcing ini. Ini kalau sudah aus dia juga akan berisik. Penyebab runcingnya itu karena selalu bergesekan sama tutup ruler ini, guys. Tutup rumah ruler ini. Nah, ini dia akan kemakan karena kemakan usia, karena dia naik turun seperti ini. Nah, ini udah salah satu contohnya yang sudah aus kemakan. Nah, harusnya dia seperti ini, guys. Nah, ini seharusnya petak seperti ini, masih tebal. Karena pemakaian menyebabkan dia runcing seperti ini, guys. Ini memang sebaiknya segera diganti. Kalau tidak ya berisiknya dan ada resiko ininya patah sih. Nah, ini, guys, salah satu penyebab, beberapa penyebab bunyi berisik pada rumah CVT. Nah, ini penyebabnya, guys. Rumah ruler, ini rulernya, tutupnya. Nah, gitu. Untuk sementara ini kita ganti dulu rulernya, kita ganti merek BRT. Dan karena stok ini belum ada, sambil rumah ruler ini belum ada stoknya, nanti akan kita pakai ini sementara sambil nyari stok rumah ini, guys. Dan BTW ini adalah rumah ruler dari Honda Scoopy. Oke, guys, sampai di sini dulu video kali ini, semoga bermanfaat.